na inche nabire no mogoko monene asenge joko basaya iga tigatenge nyasaye wemeganda goseseni amen anda ko imokere gorobotambe asenge nchi omuroberi omuya wakorete na inche gotoka asendisi TV okwana monama mintase lingana lya nyasaye. Alright, mbiye mono sana rende bona se faida yo morigereria ndagetenko ari bagaria oli abene irunyande gusanga munentu ri nyasaye ari nyasaye kwariganiri aseri tukirigaria lero na bogo chaka introduction ile tali abona se kwaro kisha baadaye utuingize kwa neno na Mungu atubariki. Mbiye mono encha samaria tane Reverend Charles Diogeti no mobasta okenyora PH eye gotoka Bonchari ase district ya Suneka na kanisa yetu gegotoka Bomariba era ari kenyorora primary na ndine no mogoka asinginjo goso asaiga oyo minto murigereria asinginjo koretera ringana ria nyasaye na ndetagete tosoe asiringana ria nyasaye litukoria lero ngoji gosoma korwa ase gitabu gya Samuel yeritangani 15 na 2 ninsome engima goika lakini gochakera 19 goike 53 ndaite gukwanira ringana rinene rero asomuntu bwo gesongori gotenga from zero to a hero nindo chegaiga nyasaye gwemeganda bunakubwira abana ba Israeli ekiegera chinga kichinyinge ekera abana ba Israeli barenga sorogendo mbaimbirane tamo nemechando eyarenge menge sana lakini nyasaye agatigara ko banyasaye asensemo yabo rero iganinda gete kurigereria ekiegera ekirenkurarigereria asomogano yoiga umosomo nyasaye oyo ligete getabu ekegaka kuja kwanira nigo nkora ngachinga kichinyinga abana ba Israeli ekere barenga sorogendo maimirane tamo nemechande mengenchera na intubu natokura imirana nemechando emenga asorogendo roiga byagote babyanga ekere abana ba Israeli bara sorogendo kogenda so ense ya Kanani maimiranete amoneji segichinyinge mono ekagera nyasaye bwemeganda akatigara ko banyasaye asensemo yabo ase getabu ekeiga nindagete kurigereria inga kinyasaye anyarete koboko batoria korwa samagoko yo Moifilisti oyo rekoro kwa Goliath ebya gote babyanga asinga gichiria abana ba Israeli bakanyara koba bakweroberi kogenda asesegi amona abanene babo besegi pamoja na Goliath amone na abanene ba besegi na barabwo bakanyara koba bakoba sense mene ekayegere banyara ko bakurwane segi ryagote ngari tukerimo yese oyorenge ise abamurabaria barenge batana babere ritukerimo akanyako bokurangeria omwana wayo yokoro Dauti oyorenge omokemono oyore konyara ko bokurisia chingoni cha yasegeti akamutuma goikase bamurabamu abagende ko barora ingakibare bagenderete asesegi ekere Dauti agenda goikase kambieri yesegi ebyagonte bibyanga akanyora ngabamurabamu abo n'abarwani besegi ba Israeli bachira sesegi Dauti akanyara kobogotiga endagereri samo ete nebinto birya asomurendi bwebita akanyara koboko genda goika ase kambi yesegi yarenge byagonte bibyanga Dauti gakogenda asaria akanyona konya chigari chesegi ebijeje bingoro chigari chikobogorie birwanero konya chiachira sesegi byagonte byanga Dauti nere akagenda goika saria asebarenga sesegi byagonte akagenda akakwani bamurabamu abo lakini bamurabamu ababaiga egendo kyo kumya kakuba kwani barabu bakanyara ko bagotware ndamwe mu merobo gimabwabo tibane ngogocha wa Dauti ngware ngo kwengenja nene asobo gimabwabo aya bandu bakamora byuki bakamotogonyera bakaranga kyo kendo chiro ko bemechanda asaria ebyagonte bibyanga Dauti akaiwa ekera abarwani baba Israeli banyara ko bakorobera ase ngumbweria n'Abayifilisti ase ngumbweria ebyagonte binga Goliath akanyara koba ogosuka motwe akanyara koba ogokwana mangana yokogosia agochase abarwani besegi baba Israeli Dauti akayategerera amona amataye erabwe kamanyene byagote babyanga Dauti kayategerera akanyara kobo gonchoka gochase barya barengo kurwanesegi akababoni ngaine onde bwensho yorabwe kodi yawe kwenda limonto
riga niki gose omugambi abanyako bokomwa bakamotenga onde bwensi oyo oranyare kobokobwa ori monteriga omugambi nanyare kobokomwa ikengesi kemariaye na komo moise koye abo muriyoye Dauti akanyara kobokwana amangana yogosemeria kuchiasa abantu baria nainde agauchoka kuchiasa abande nainde kaiwa akababuria amangana aria aborete baria batangani na barabu bakamotebia amangana aria baria batangani bamotebeti yagate babiyanga abantu bari besegi bakagenda bagatebi Saulo amangana Dauti anyare kobokwana igoro yo inga kyabanya kobokobwa limonto diriyesegi diale kokogoriafe ebyagote babiyanga ekere bamotebeti Saulo akanyaka bokorangeri Dauti akamuburia asarwa akamuburia yeno yongare Dauti akanyara koboko motebia na akamuburia emiremo ariko nyara kobokora lakini nende gendo kyo kubinkoringa nekere bagende tokukwana mona na Dauti Saulo tachugwancherana amangana Dauti anyata koboko motebia ekiagera moroche aro mokemono abana banyasaye ngimba tokubakwanira asema mbiyabono nebatengenge nteke nene nteke tokukwana ngiringa ya someone wege senga otenga from zero to a hero kero kenda asobo gimoboiga emechano ne twabere to gwetera asobo gendoroiga ekiagera kere twarangeri wa asobo gendoroiga enesegi twachakire segi yokwegena emechano ne menge okonyara ko gwetera njira kogenda egendo ntagetiko kogo semere nkerinya kero kene naborabe asobo gendoroiga abantu bagochayire egenteke nene utakero okora mno mwana Nyasaye koikomanye chinguru chiri kyakorangerie asobo gimoboiga nekere kwamanyiro yokorangeri amangana naratane ndagetoko kwanira asema mbiyabono asomo tagere dio ntagerete egenteke tangani yekorango kya asobo gimoboiga asobo gimabwatauti egentoke tangani ndagetoko kwanira rero okorigere wa Dauti nigo kwarengo kwao kubwa abantu bandi buna bare korigereria egento korango kya sayega Dauti gasweta sese yeria egente getaga nikiamo konyete egento Dauti aroche taroche limonto liria yale kono kugoriato egente kenena arigete asowi mabwaye no mobwi boli Nyasaye abegeta asowi mabwaye abana banyasaye indagete ngotebya sema mbiyabono yakorigereria mechando eri yabeire menene asowi mabwawo egente kenena utagete korigereria higereria obwi Nyasaye agotikomeka asowi mabwaga seri tukoria rero nabona nyanga kero kende abantu bagochagire kero kende abande bakomeke bagwatananire kero kende abantu abange banyare ko bagokugambaria naria to basikuligereria mangana ari bagenda tokokwanira digereria obwi Nyasaye bwemeganda abekira asowi mabwaga abana ba Nyasaye bantu nabo baragokwane bagoitomoyo abantu bana baragokwane kero kende bagere ogoche gasoro gendoroya nindagete gokomo yasema mbiyabono yore Dauti abantu bamukwanete bakabamura abo bakamukwana abantu bakomotebinga igwatika chigondi chia tata Dauti tachete koligeri manganaria akarora obo Nyasaye abegeta asowi mabwaye abana ba Nyasaye oyo ndigete asema mbiyabono digabwe chaya kero kende asobo gimoboiga diakoligeria manganaria abantu bagukwanire abane bagukwane bagotanga amaine tokonyara regi bagukwanira mangana yogo goitomoyo aye morigeri Yesu Kristo mwana Nyasaye somo saraba ekiagero bo bwibwaito no bokorwa ase Yesu Kristo mwana Nyasaye bana ba Nyasaye banta bange kero kende nabora kero kende gwachairwa sobo gimoboiga nayo bwiranane egendo tageten komo reri tukoria rero digakorigeria mangana aria yoko goitomoyo abantu bagukwanire digereria Yesu Kristo oyore ne chinguru oyoranya kobo okubwira aseme chandirio genda tobwetera ekeda kitauti arigereti tauti rajete korigeria mangana ari akwanetu egendo gyoka arigereti no bare muboria boria manyete chinguru ara mona checha somi mabwaye akamanga arebwe kata akonyara atagia mona Nyasaye bwemeganda abana ba Nyasaye digereria ekero momomo odi monto digegoria torigocha ebyagote babiyanga ekere nyora chete korigereri Dauti
akamuchaya mono egento tagete kogotebia abana ba Nyasaye mami yabono naba bantu bararigereria obogima omenyete naba bantu bararigereria encherore bagochaya ase obogima oboiga lakini egento tagete gokomoya rituko riabono aya mosemeria omonene na Nyasaye bwa emeganda natagamo naye ase obogima bwago ase amang'ana yekero konyarigereria osome egetabu gia Samueli yeritang'ani 15 emerongo 3 goika amang'ana ya Nyasaye bwa emeganda ngoja kwana are buya Daudi tachiete gwechaya naye tiga gwechaya ase obogima oboiga mambi yago Nyasaye bwa emeganda nanye manyete ng'akio nyare kobagokoba mwanya bantu nabaranga mambi yago teyo aranga kero kendo gosemeni ngoja ase obogima bwago lakini Nyasaye nabwate omoroberi omuya amo n'obogima bwago tobase gwechaya omoyo nyone keroro tenga bogima bwago mborachenchi ritukongo ikarire na Nyasaye bwa emeganda narokora amang'ana manene nering'ana ria kabere rikorango kia sobogima oboiga indi rigoteba ng'a Daudi ere bweka omonyene niga amanyete ebirwaniro biri ari korwana amo nabirabio egente getang'ani tobase kobogoria ebirwaniro bia abantu bande ekere nkorarigereria ase ring'ana eriga ekere Daudi asoeta ase parisi omogambi ebiri agoteba biang'a omogambi akanyako bokomobekera chianga chesegi akamobekera ebikoroto byesegi akamwamo negosi arekobeka ase omotwaye lakini Daudi kabekire ebintu ebiga amoire bakebirwaniro byosi mpaka omoyo birende Daudi agajigosuka akanyanga takonyara gosukamo n'ebintu biryanyare kobokobekerwa byagoteba byang'a akarusi chianga chiria agatigara korengana munarenge abana ba Nyasaye ase mambi yabono nindagete gokogosemeria konde tigagotumeka chitachiria abantu bande bagotumeka katika ndani ya maisha yako kuwa vile ulivyo otigara somo nene ekiagera Nyasaye bwa emeganda tako gotiga somo gimoboiga tigagotumeka kero kende enchereria abantu bande bagotumeka abana ba Nyasaye tigakotaka koba muno omonto ndare tigakotaka koba muno omobaso getiare yaya tigakotaka korandi muno getia korandi tigakwegia chinchera chia abantu bande abana ba Nyasaye onye gotagete obwese yeyeiga tigaraye bweka amo na Nyasaye bwa emeganda otara amo nera sese yeyeiga na Nyasaye bwa emeganda nanyako gokobwera abantu abange nyona sese kanyisa bare banyale ko bagotwara chigurubu kagotara mono mondone amang'ana ari omonto dagokwana naratagete gotenenera neranyale koboko yakwana yaya rituko riaro nindagete ngotebiga ari Nyasaye abekira ase obogima bwago buno omonto nyatumeke egero nyare kogokobweseyeyeiga tobase gotumeka kero kende ekerwanero kiomonto onde tobase gotumeka kero kende obotene nkubwa omonto onde tobase gotumeka kero kende oborewu omonto onde tobase gotumeka kero kende amang'ana omonto ndagokwana abana ba Nyasaye onye gotagete oseseniwe Nyasaye akoire goikeke wangokeria kabaye bweka bene ayamo na kwiso Yesu mwana Nyasaye taramo nhere igisate kamo no bogima boria oramo na borabo egento gekorango kina Daudi ekera achete gakobeke ruchianga chiria kago chigosukata chikonyara gosukamo ne chianga chiria menyo bogima boria omenyeta abana ba Nyasaye otigara ase obogima boria tobo obogima gosoto twara obogima bw'omonto onde ojaga kwegia omonto onde buna amenyete menyo obogima boria rituke elimo obogima boria omenyete Nyasaye nakorusia ororo neba kogosekererwa neba wachayirwe neba kwabekiru kando na Nyasaye nanyakoboko taramuraye tegete mba omugano ya momba abana ba Nyasaye ase mambi yabono oyo oragere ogokini korwe getambokero gochase getambokero kende mongino yomo omongino yeya akabogo tigara asenka ekere barenga mono mugako yagasira lakini egeseki yakonyo mutigero omwana yomo oyo orengo momura omwana oyo ya akabogo kina asinjira chingiya mama mwabaka mubwata buya akanyara koba okomorera asenjere bwenete onye nogo somya kamosomya wetera muno mukyoria bwate yorene nkeri yarenge ntaka mongino yakabogo kora chikondo akamosomya omwana oyo gawikakawa omonto bwenete rituke limo buna Nyasaye akoigorera abantu ebisieri akaigorera omwana oyo asokire kara somucho Nairobi akanyora emereme y'abana ba Nyasaye yangotenga
Nyasaye taigo chaya muntu ere no munyanguru lakini tachaye tionde Nyasaye niga koigorera abantu bonsi ebisieri bya ikorengana munakara okora se kitabu ya Jeremiah ingana amanye temereberio ara monero asowima bwakero yo moito bana ba Nyasaye mwana orikade na yobyanya bakanyora namo no moise konde akababa oyore ngo musanyoye akamokora kobo muruyoye ekerebara se family ye umwana oritachi konyora nyina gochinkaria ritukeri mo ngina akona koriga ryanga kibara imera namo no mwana oye akanyora omuntu roko motebya so mwana yamenyete woche muna banyina bane akiyariga nibuya kakogenda Nairobi amuntu yakamoro kibaifa akamoro ngaja no mwana ogamenyete akagenda woche muna mechiriere menene asaba menyete babegete bakke watchmani wana kawa kodi watchmani ye kamoigorera na ino mateka kogo swase litangani goika onyara ko kodika ngaye ningo ingai kwaru na nga kyota gete igodi akero mo ngino ya daja agatebwa mu watchmani nga omwana ona na amenyeta ndagete korora mayeto mo watchmani ya kagenda aga consult yo mo muroria gachi korora nyina egendo kyo okumya mo ngino gachi korora omwana oye agaswege itakedirioka akaminyoka akamukwanya akamunyunda omwana uri otagete komoseri obatanga tamo manyeti bana wa Nyasaye asobo gimobotemenyete nyore na basani bari babo bwanjete mono abandi na bababo kwanga abandi bagoseri abandi babo kwanira mangana makongu mwana uri bono nyina agaikaraza akamwa kerogo isiko manyenga oyino moibori omwana achayire bana ba Nyasaye na babantu bagochaya sobo imoboya nabo bagokorigereria enchero menyete bagochaya bana toisaini kende una kero kende dauti anyare to gogochayo angata akonyara lakini digangotenga kero ramo na Nyasaye mwanene bwembeganda goikatanga ne mutu yabo anyare ko bogokobwera asobwe ngasenge ngiye chinsa omongino rikara asaria emara gobegaika omokungu oria amono mwana oria bakanyara ko bakwarigania bakamubeka asaka nyomba kamakara asenge njoba ojogo omongino ritaisaini ego ikabo tuko bakarosyo muroberio egero omongino ryanyara ko bogoitwa ngentwe lakini digangotenga abari ba Nyasaye no genda asaba ndo bakoseyo muroberio mobe oikanya sabwe meganda ko obwi bwakera chingejo kaomongino ryabekirwe nyomba eria ekebago kiabekirwe nyomba kemongenda asobo tukoboria yambate byabana ba Nyasaye omongino rikonya nyuma atararara omongino ryakaka marwa yense agachaka gosaba akamurangerio monene agatanga Nyasaye monene bwe meganda konda saya iga Nyasaye no sesenye Nyasaye no ngitere agakasabira abana baye agachaka gosabira abantu bakira chingejo akamawata ngomonene nore nebibago biribigo ikabantu Nyasaye bwe megando batori masaba yo mongino oria agakuneke bago keriki arenge nyaro kebago keriki korwaria igo kego tengechiwa kirata getuko batabya sema byabo no abana ba Nyasaye yangotenga kore no monene chinguru chiria chiaboge tirasaro korwa saba kure kochira atara monaye Nyasaye bwe meganda tako gotiga goikakorusie aseme chande menene mosemedio monene chinguru chiria chiamoboge tirasaro keke chira atara monaye abana ba Nyasaye asema mbiabono tiyango tenga Nyasaye na akore bikone na makumi buna akore to mominoria kebago keriko kya runyaro akamubwata akamunyunyunta akamutenga baba higeneria emero bekonye yaro siwe bona iga nindagete onte vinka asekwaru etransport ile ngego ikororo manenge kebago kerike gatoria obogima bwo monginoria konya mwana oye aruranya ariko bogoitwa bana ba Nyasaye komo nena atangaine tigangote bya sema mbiabono amanganosi oikaba maya egendo kyogo kumingeri ngaki ayebwe komo nyene otara mo nebirwanero biria Nyasaye bwe meganda abekira soyima bwawo tigagotumeke birwanero byo montonde tigagotumeka kero kende njiro monto nagokwana tigagotumeka kero kende obogima boli omonto nabwate kabano obogima bolia obwata soyima bwawo asema mbiabono kero kende asobogima bwo menyete kwabere kogo chaywa kwabere kogwatananwa
kwa berekero kene abana ba Nyasaye wokukwane wa mang'ana ayata ikugwenera aya mosemeri omonene asobo imabwago otigara monekerwa no kya ukyo gotoreka oikomo elio neba mang'ana tarimaya Nyasaye bwe maganda nakobwaterere egento kene kya gatatu gekorangoki egento Daudi akorete Daudi ritangani akamanya chinguru cyo mu bisoye naye abana ba Nyasaye asema mbiabono manya chinguru cyo mu bisogo oyo kurwanese yamo naye kora manya chinguru wabwate oikari tangani Nyasaye bwe meganda kwe chise minobo ngaini ngakyo konyala ko gwo mu bisoya byagote babyanga Daudi egento yoka yara ise jase Goliath nayo bakere ko yara ise asaba bisabao oikomanya nga a connection yaba bisabao ngobare connected with egento yoka gekorango kese Daudi era na maitenga connection yaye nigo yarenge ase Nyasaye bwembeganda akamanga Nyasaye bwa Israeli oikanya na koboko mubwira akamanga omo bisoye oyorenge Goliath nigarengo omonto tarogete omonto tabwate okubwata namo na Nyasaye naye abana ba Nyasaye asema mbiabono litanga nikaratwara okubwata na kwawo ayamo na Nyasaye nekere kwa bwata na ayamo na Nyasaye tigari ngane liya Nyasaye libengu bayobo mabwawo lituko cyaserinde kobotara tara kore meyeri ngana liya Nyasaye tara ko manyeto monene tara ko mandanga ngane liga na likokora askara lingana Daudi era kamanya kurwaga tabaiga lingana liya Nyasaye nigorire taya asamagorane na nigorire oborabu asobo imabwane kora tare ko manyeta kali ngane liga netaya lire asobo imabwawo noisago so asomo tunte Nyasaye bwe meganda nanyare ko bokororekana asobo imabwawo noisago so asera yaba kure Nyasaye bwe meganda natanga naso imabwawo kora menyera lingane liga to menyera mangana yabantu to menyera kero kene entere lyo kuiranana menyera lingane liga lya Nyasaye na lirali ndiko konye lituko byaserinde lingane liga ndikoragerie lingane liga ndiko koroko bomonto haleluya bana ba Nyasaye sema mbiabono to basikomenya kero kendo bogima otamanyitinga mwabwatanira monere ayemenyo bogima bolia omanyitinga kwabwatanire amana Yesu Kristo mwana Nyasaye asema mbiabono kokotara kokoboka murangerio monene anonsia sogotara murangerio monene na Nyasaye bwe meganda narorekane Daudi gaiga na manyetenga omo Filistio yoiga eretara bwata namo na Nyasaye na kije kogera amurangerio monene agatebi Nyasaye ana ko kumurakera seringana oisogo soma asemestari ya 42 mpaka 50 na uko nyora mangana yaiga ligeria kero mo Filistio lyago cha motwe ekere Daudi achire motonere abo boletie nyimbo yaye amona magenadia 5 amona nduruje omo Filistio likamoroche akamanya kurwa akamutianira asichinya sa echense yabo akamuchaya mono akamakuboliga injenese sende okongichera amona nyimbo amona nduruje lakini Daudi ere agakira akamoligereria lyagoteba binga Daudi na manyete Nyasaye arebakorera akamanga Nyasaye na abeko mu bisoria asama okaye bana ba Nyasaye na baba bisabago barago ichere bare nebi birwanire binene lakini omonene bwemeganda na ale ko bwera ne baba achire bare nebi rwaniro byegoro mono Nyasaye to tako gotiga na korwanire lituko kya serinde asema mbiabone ndate ngo semeria tuwe chaya bantu bande kero kende mwaure ni wamo na bantu bali babwate ero kenda bantu bande abachayire asenge jobo gimobu yabamenyire tiangote byasema byabona bana ba Nyasaye nero mwachayirwe ayebeko gosemenga mambi yago teko mda yarenge igoro Nyasaye bwe megana ngo yochorare nabane bwa Nyasaye mbororekane Daudi akamanga Nyasaye olia Nyasaye bwa Israeli ori Nyasaye ari wosasima Nyasaye olia bwa connection ya monere nanya akoboko mubwira igabana ba Nyasaye kora bamo na Nyasaye natawamo naye ekereke gwenerete nekereke tagwenereti Daudi era kamanyanga
Nega na achamo nesimisi. Na achamo na matimo. Na achamo ne birwanire bikamu. Nyasaye bwe meganda wikate na monere. Na ye mami yabono. Ninda itango semedianga. Koramo na Yesu amangano sia hako babia. Kabamo na Nyasaye asema mbiabono otaramo nere anonsia sogochia anonsia sogotara kende gyonsia okora mutangani omonene bwe meganda mutangani Nyasaye bwa Israeli nena Yakobo okubwera abana ba Nyasaye tigakwobwa chinguru cy'abanya bantu tigakwobwa chinguru cy'abarogi tigakwobwa chinguru cy'abanyanabi tigakwobwa chinguru kirekero kende chikora toko gosereria sobimo bwawo egente kenene ogokora mwawa Yesu Kristo mwana Nyasaye na ndo musemeria asobo imabwawo nekerora korayo Nyasaye nakobogwi ne baba bisaba abo babera bange na baba bagoja senjera yemo asobo korwania Nyasaye nabaseberekanyi asinjira isano na ibere igo musemeria monene na ndo mokoye Nyasaye amanga na ndo mubwate Nyasaye askera lingana nelingana lyo moelyo likorango kinaniria ngo gosemeria konene egento ke korangoki egente getangani goikotu arama norago ayaragere ogendere motu bana ba Nyasaye tigo tu arama no yabantu tuara korona kwao na Nyasaye bwe meganda nago konye asema mbega tigatanga Nyasaye bwe meganda go semi asama ngana amangana yane kora bwateri mori yabo digo konya sobo gimoboiga no genderere ne bobo gimoboiga kero kende wabero boritaso imobwao igasema mbiabono na bora be gotegererete Dabora be kundigere jabana ba Nyasaye ni wantagete ngosora sema mbiabono onyore karo kende korense todi gochigotikara buna kwarenge kora ba mana Yesu Kristo mwana Nyasaye Nyasaye bwe megana nako bwaterere nako iro bware boria na noro bone bwa Nyasaye botara indagete nsaba muna abantu bali karo kende aberusiri moyo bantu karo kende bete ide mechando bande batagete ko rusio bogi mo bororo indagete ngotanga to rusio bogi mo buo no bwenge njenene bogi mo ngonjore abo ngonjore biwore ekeregie sara akeregie sago ikaso mi mabwawo tako gotigo be bunore na woncholeri no bane bwa Nyasaye mbode munya ko bokorolekana onye kora sayi goteto tusabamo naye asema mbiabono indagete ngotebi abana ba Nyasaye mosemeri omonene mosemeri Yesu Kristo mwana Nyasaye oyo bambe tu asomo salaba agakwase ngenje yago amona inche akabogonie bibe bya ito byonsi agatwaka nirarigori nero Nyasaye oyo arakwimo kuruwe getambo kero ocha sekende ndagete to sabamo na yasema byabono kero kenda maruo yago chandire abere chigori ataso imabwao kero kende gemechano ya chira sore yabere chigori ataso imabwao ndagete ngotebi asema byabono nga Nyasaye bwe meganda mochare watana na chinguru echo no bana bwa bororekane tigatobe no gosemeri no kwegena asema byabono muna dogo jigo saba asedio taria Yesu Nyasaye bwe meganda na gotogiri na koiro bone na asema byabono tata bwe meganda ligerere kwangereri baga na tene ni rasa studio yeya ligereria monene bwe meganda na kwani ringana lya gorira machare moyo abange bari tegereire abande batari no gosemeria bande kero kende Nyasaye bwe meganda berusiri moyo abande Nyasaye bwe meganda kero kende baro ngabogi mambo yase bare tato ne lituko lya rero na korangeri bunore Nyasaye ore to gosemeria sebare no bane bwabo nyakobo korekana konyo mungino ri konyo mugakoria kero kenda marwaira chandire Nyasaye baro ngabogi mambo yo nande Nyasaye bwe meganda babogi mabwa kabere no bwabo nyakobo korekana emeika yakera chingenjo eyegende takorwa namo na bana baho na yetogonyere nyare kobego sokiwa no bane bwabo nyakobo korekana nasikira lingana Nyasaye nasabe ngoto osese ye TV ya Antisi TV nekero togende tokorandi korwa saya iga oikere ne omi yeri tora ikero Nyasaye oimokereria barari baito igoro oimokereria station ye igoro Nyasaye no bane bwabo rorekane byamone kya urakora mangana mano bwabo rorekane na imya mabera Kristo Yesu wa mawari umia amen onye konyugwe to teba amen no bane bwa Nyasaye baba munaye nabatenga nje reverend chale diogeti umubasto kenyo rapiechi kero keno nyogotage to kwana munainche enamba ya ne seminary yo esiro isano na ibere emeronge bere na isano emeronge tani bere na isato emeronge bere na isano ibere emerongo kiana na isano nemo 0725 7327 96 biamono omonena baseseni na badigani ya somo sangerekano omonene oyogende atase kanisa yito ya kenyorora welcome asema mbiabono
kuru Sunday school paka maragoba no bone bwa Nyasaye barorekane murarimbia mono tiga Nyasaye goceceni Nyasaye akwe mukereri igoro agoceceni botambe my brother to bwa chinguru chia babisa o bwa Nyasaye yore igoro mono na Nyasaye nakwe mukereri igoro bia mono dibon Nyasaye agoceceni bia mono sana reverend thank you bia mono sana reverend thank you umwacho murigeria bia mono sana soko bamu na itungengene tenga ingala Nyasaye ya chira sentira ya bene mambega ya bono ya gochira sentira ya bena ye no mwanchu murigeria nimenye tenga Mungu atazidi kutenda mema katika maisha yako igobono twarogosemeria manyanga koru kobabosa yani egentogeta wenereti egentoge chaire manyanga litukelimo Nyasaye nakubeke oisaranse nabaruti nakubeka obumuruti wetera asokwegena igobone gentogetoligeti mna mwanya bantu Daudi nigarengo mulise chingondi bamuraho aba banene bakamucha tarenge murwani se tamanyete korende nero korete goitagori ati no bonene bokamuchira Nyasaye asenge nchate nete bokonkurwanira ringana lyo monene inga omonene noye takonyara koramwa kareo amen Nyasaye akamutumeka elio akanyara korusyo bosoku bolia konyara bwachira sense ya Israel asante yamono sana pastor Nyasaye tikagoze senyi ko ikalie kanisa ngwane bashirika bakenyerora PG batevinga nimbanjite sana Nyasaye no miyo tojo tobangana nako tebeti asante welcome na nao tojo tobange tojo cha Kristo tuale event kurwaria tokore live tokore service kurwaro na Mungu atazidi kutubariki asante yamono sana mocho muri